Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Дэри ёрос эмъяськоннилы нимысьтыз курон. Венья но Вуколуд гуртъёсын улӥсь пиналъёсты нимысьтыз доразы потаса чаклано. Курон нокыӵе секыт висёнэн герӟаськемын ӧвӧл. Татын улӥсьёс Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы ӝожтӥськизы ёрос эмъяськонние сюрыны ум быгатӥське шуыса. Табере педиатръёс доразы потало. Нош азьланяз гуртъёсы вуоз сюбег ӧръёсъя ужась ӧнерчиосын эмбригада. Та выллем шугъяськонъёсын мукет гуртъёсын улӥсьёс но медам пумиське шуыса, ёрос эмъяськонниын воштӥськонъёс чакламын. Татын матысь аръёсы нимысьтыз педиатрияя ёзэт кылдытозы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Нылпиос эмъюртын, озьы ке но татын соос уколъёслэсь кышкаса уг уло. Дэри ёрос эмъюрт арлы быдэ нылпиос понна лагерь радъя. Татын покчиос ог вакытэ тазалыксэс кыдатэм сяна, дырзэс шулдыр ортчыто. Мылкыдзы вань татчы лыктыны. Соос ветло, и не первый год, и это, соослы яра, и соос курисько снова татчы лыктыны. Дэри ёрос эмъюртлы туэ 80 ар тырмиз. Ӵошатоно ке азьло дырен, али пусйымон воштӥськонъёс, шуо эмчиос. Нылпиос сярысь ик вераськонэз азьланьтыса, матысь аръёс ӵоже эмъюртын покчиосын сюбег ӧръя ужась ӧнерчиослэн лыдзы будӥз. Азьланяз нимысьтыз поликлиника но усьтыны чакламын. Нырысетӥ вамыш со понна лэсьтэмын ни. Примерно в пять раз увеличилась площадь детской поликлиники. У нас появилась возможность выделить отдельную детскую регистратуру, кабинет забора крови для детей, кабинет электрокардиографии. Мы выделили отдельно узких специалистов, которые принимают детское население. Это хирург, это кардиолог, это инфекционист, лор-врач и офтальмолог. Берло аръёсы пыӵам выльдӥськонъёслы шумпото лабораториосын ужасьёс но. Висъетъёс югытэсь, вӧл-вӧлэсь. Со сяна, кылсярысь, туэ тани басьтыны пӧрмиз вирысь онкологиез шараян понна аппарат. Чем он хорош? Если какая-то патология гематологическая и, конечно, ненормальные клетки, он сразу там показывает, что что-то не так. Ёзэтъёсты тазьы паськытатыны оптимизация бере пӧрмиз. Али уж нуиське нимысьтыз нылкышноослы эмъян ёзэтэз паськытатон бордын. Со понна малпанъёсын маммограф но эндоскоп басьтыны. Озьыен гинекологъёс тросгес операциос лэсьтыны быгатозы. Но соин валче уг кулэсмы малпаськытӥсез. Улӥсьёслэн кулэяськонзы — со стационарын тросгес интыос. Али соос кулэсмытэмын. Вань сюлмаськытӥсез гуртъёс понна но. Укмысаз фельдшеръёс ӧвӧл. Тани Пальники гуртын ӧвӧл милям, Виль Синтегын, Азино, Азино со бадӟым тоже, сэре Ош Пургаын ӧвӧл фельдшермы, Старомихайловскийын фельдшермы ӧвӧл. Воштыны кулэ автопаркез но, али вань 15 машинаос пӧлысь одӥгез гинэ выльдэмын. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нуналъёсы Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов шаермылэн уйпалаз ужаз. Со вуылӥз ни Яр но Юкаменск ёросъёсы. Туннэ ужан нуналыз ортчоз Глазовын но Глаз ёросын, бӧрысь сое возьмало Кезын но Дэбесын. Котькуд пумиськон бере кивалтӥсь пусъе: ужано адямиен, соослэсь вазиськонъёссэс быдэстон бордын. При подготовке к поездке в Глазов, сейчас вот она идёт, посмотрели 40 обращений граждан. 33 из них решили. А мы по ним делали отписки. То ли у нас денег нет, но мы учтём в будущем, то ли... Главная задача при работе с обращением граждан — это решить проблему, а не в течение 30 дней дать ответ. Элькун ипотечной корпорациез вузалозы, солы дун но пуктэмын ни, ӝыны миллиард манет. Со сярысь ивортӥзы Элькун кивалтэтлэн кенешоназ. Вузаса басьтэм коньдон мыноз бюджетлэсь дефицит люкетсэ ворсаны. Ватсалом на, ипотечной корпорацилэн табышез мийым 6,5 миллион манет люкаськиз. Устав капиталэз 513 миллион манет. Процент ставкаосыз 12-ысен 14 процентозь. Та лыдпус кредит сётӥсь мукет огазеяськонъёсын огкадь. Нырысьсэ Удмуртиын тыршись ужбергатӥсьёслэн ӟечлыкогес ужаны но дырзэс шыръяны луонлыксы кылдӥз. Табере соос понна МФЦ-осын нимысьтыз укно ужалоз. Ужбергатӥсьлэн котькуд минутэз дуно. Кылсярысь, азьвыл банкын расчётный счёт гинэ усьтыны ӝыны нунал кошке ке вал, табере вань кагазъёсты одӥг укное сётыса, час куспын дась луоз. Укное вазиськемзы луоз элькунысьтымы вань ужбергатӥсьёслэн. Табере соослы капчигес луоз. Угось огшоры калыклэн но ас ужзэс валтӥсьёслэн вазиськонъёссы туж пӧртэмесь. Одӥг укноен ужбергатӥсьёслы 130-лэсь ятыр кун юрттэт сётыны чакламын. Матысь дыре бизнес укноос кылдозы шаерысьтымы мукет каръёсысь МФЦ-осын но. 8 сюрслэсь ятыр егитъёс мылкыд каризы ЖГТУ-ын дышетскыны. Таӵе луо приёмной кампания нырысетӥ йылпумъянъёс. Куриськонъёсты чаклано ке, конкурс ичи ӧвӧл: одӥг бюджет интые сизьым адями. Шоро-куспо балл 63. Тужгес трос архитектура, лэсьтӥськон, информатика, радиотехника но пыӵал тӥрлык ӧръёсъя куриськонъёс кутэмын. Туннэ кыкетӥ тулкымъя пыремъёс сярысь пуктэт потэмын луоз. Соин ӵош куриськонъёсты кутон азьланьтӥськоз магистратураын дышетскыны мылкыд карисьёслэсь. Нош школаосын 1-тӥ куарусёнысен астрономия тодмет берытскоз. Дышетскон программа 35 часлы чакламын. Со сярысь ивортӥз дышетонъя Россия министр. Ольга Васильева вераз, урокъёсты нуозы физикаен дышетӥсьёс. Программа кык люкетлэсь луоз. Нырысь пиналъёс шунды сӧзнэтэз, кизилиосты, вселенноез дышетозы. Нош кыкетӥ, мургес люкетаз вералозы эскерон амалъёс сярысь. Тодады вайтом, школаын астрономиез дышетон дугдытэмын вал 1991-тӥ арын. Туннэ выльысь Ижкарлэсь гимнзэ кылдытонъя комиссия люкаськоз. Солэн куинетӥез кенешонэз ортчоз. Вожвылъяськонэ 59 уж вуэмын. Ӧри 36-сэ чаклаз-эскериз ни. Дунъясьёс пӧлын крезьгурчиос, историкъёс, гожъясьёс, депутатъёс, калык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы. Чугун сюрес вылын мынӥсь-ветлӥсьёс табере туала удмурт гожъяськисьёслэсь книгаоссэс сьӧразы поездэ кутыны быгатозы. Вокзалын йӧскалык лыдӟиськоннилэн «Удмуртилэн электрон библиотекаез. Сюрес вылын лыдӟон книга» проектэз усьтӥськиз. Ӵектослэн валтӥсь ужпумез — пӧртэм аръёсы Удмуртиын потэм книгаосты калыке вӧлмытон. 70-лэсь ятыр электрон книгаос одӥг интыын. Туала гожъяськисьёслэн элькунлэн историезлы, фольклорезлы, лулчеберетэзлы но искусствоезлы сӥзем книгаосынызы тумба интыяськиз Ижкар вокзаллэн валтӥсь перроназ. Та проект кулэ, конечно, асьме библиотекаез мед тодоз мукет гуртысьтымы но, мукет районъёсысь но адямиос. Конечно же, мед лыдӟозы милемын ӵош. Книгаосты сьӧре басьтон понна нырысь ик интернет луыны кулэ. Книга бордысь QR-кодзы пыр смартфонэ но планшетэ дунтэк кыскыны луоно. Таӵе форма туж капчи, малы ке шуоно, кулэ ӧвӧл библиотекае мыныны, конкретно книгаез шедьтыны, чтоб лыдӟыны поездын, например. А татын, если тӥни таӵе баннер сылэ ке, туж удобно. Раз султӥд, сканировать тӥд, и книга сюриз. Кыӵе кулэ. Если кулэ ӧвӧл ке таӵе книгаез, можно просто удалить тыныны, мукетсэ шедьтыны. Любовь Зорина ёросын улӥсь чыжы-выжыоссэ келяса вокзалэ ӵем вуылэ. Вузаськонниын али книгаос туж дуноесь. Лыдӟиськонние вуылыны но егит анай дыр уг шедьтӥськы, шуэ. Соин ик электрон бичетъёсын тумба тунсыко потӥз. Ну, удобно, мыныку, ветлыку. Утчаны кулэ ӧвӧл интернетысь, штрих-кодзэ лыдӟе, и всё, и сразу ваньмыз потэ. Любовь Зорина туннэ Пётр Чайковский сярысь бичетэз телефоназ кыскиз. Тунсыко, пусъе нылкышно. Та тумба ик ӧй луысал, Удмуртиын печатласькись книгаос сярысь, оло, нош ӧй но тодысал. Татын гинэ модуль уд лу, одно ик пуктыны туртом ми сое аэропортэ, малы ке шуоно, отын тоже бадӟым поток лыктэ. Ну и вообще вокзалэн милемлы удалтӥз-а, мар-а, шуом, ми соосын одӥг кыл шедьтӥм, тани туннэ но поезд кошкон азьын Пётр Ильич Чайковскийлэн крезьгурез чузъяське. И сыӵе проектъёс трос. Ӵектослэн ужпумез туж бадӟым, пусйиз кивалтӥсь. Нырысь ик егитъёс матэгес луозы книгаос борды. Со сяна, шаерамы улӥсьёсын ӵош табере элькунмылэн куноосыз но Удмуртиен, историеныз, адямиосыныз тодматскыны быгатозы. Светлана Вахрушева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ческыт чорыг лым сиыны но тужгес бадӟым чорыг кутонъя ӵошатсконэ пыриськыны луоз Якшур-Бӧдья черкогуртын вуись кӧснуналэ. Озьы Якшур-Бӧдья черкогуртлы сӥзем нуналзэ пусйыны дасяське. Улосчиосты но лыктэм куноосты витё тунсыко программа. Чузъяськозы вордскем палъёс сярысь кырӟанъёс но кылбуръёс. Ёрос кибашлыос пӧртэм киужъёслы дышетозы. Радъяськоз сяськаослы сӥзем конкурс. Тодматскыны луоз Якшур-Бӧдья ёросын вордӥськем дано адямиосын. Черкогуртлэсь нуналзэ пусъён ужрадъёс кутскозы одӥгаз пруд дорын. Отын «Кутӥськы, чорыг» нимо ӵошатсконъёс радъяськозы. Таӵе ужрад черкогуртлэн нуналаз нырысетӥзэ ортчоз. Быдэс ёросысь тужгес усто чорыгасьёс тужгес бадӟым чорыг понна вожмаськозы. Визнан вискын шутэтскозы тунсыко конкурсъёсын. Йылпумъяськоз ӵошатскон ческыт чорыг лым сиёнэн. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын котьку сямен тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.